Rwng swrwngnairokni jwngjalno twiwi Sangrong salo TBSE habanogo thangwi rwng bedekni tangphang bai malai memorandum rikha TSF. Aro tongbaikha TSF ni President Bishu Kumar Debbarma, tangphang John Debbarma, Tom Debbarma, Maheshwar Tripura no khobwi kubuni TSF ni adongrok. Yagulo kokthumnairokni bwskango swrwngnairokni jwngjalno twiwi sathani tangphang saka, Kokborok twiwi rwng swrwngnairok 99% no Kokborokno Roman script bai chajago, phiya tabuk swk jora Bangla script bai simi se. Aboni bagwi rwng swrwngnairokni kwbangma jwngjal nukjagwi tongo. English medium rwng swrwngnairokni teibo kwbang khe jwngjalo kwlai tongo, haini bagwi rwng remchi tei remchi nwi ni bagwi bilingual, haya khe ba kwnwi kok Bangla tei Roman script bai khlainani sanmung bwlai rilaikha tei rwng bedek tangphangbo kaham kokphil rwkha hinwi saka. TSF ni wngwi phaimani oro Tripura Board ni secretary bai malaikha, kok salaikha. Tambai hwnkhe chwng saimano aswk bisi Kokborok subject board o introduce wngmani yagulo bo tabuk bo kaisa script, Bengali script bai simi swijagwi tongo. Haini bagwi chini memorandum o chwng omo yapharkha je both script bilingual, tabuk Bengali script tai Kokborok script, Roman script no use khlainai Kokborok ni question paper board exam o 10 by 12 o set up khlainani bagwi, set khlainani bagwi chwng yapharkha. Tai oro secretary saka, bo abo forward khlainai department no, aboni pore bo abono taratari within puja ni pore no bo abo forward khlainai chithi no. Puja ni swkang. Puja ni swkang. Puja ni swkang no bo forward khlai rohornai department no. Decision borok khlainai, amtwi hai. Tak sujor bor samani khe kunu decision borok abo najakya. Hwnkhe bo bo khaimya bai bo department rohornai sao. Tabo chwng sanai kwlai oro abono aswk bisi chini bororok pori tongmani Roman script ni favor o 99% Roman script sinai chwngni pornai chwngno. Kintu je jagao chini borok 99% no porna muchung tongo Roman script bai o, oino borok dictate khlaina thangkha khe chwng tamo pornai poriya. Abono no borok instruction ni porinani forceful khlaina khe abo chwng sring sring tonglak. Chwng aboni andolon, kotor andolon no thangnani baidho wngnai. Je kwbangma English medium pori tongnai rok borok Bengali script pori maya ba boni bagwi difficulties tongo. Haini bagwi no chwng board ni je secretary bai bo kok salaikha aboni issues rok ni twi. Norokni letter ni address khe secretary no da na sikha montri na director? Chwng secretary no rwkha, secretary no copy to director secondary education amtwi hai department no chwng amtwi rwjak. Bom hai asa, obo borok bai khe na yasak no. Amo to government rok, borok se government, borok rohornai boni department no, department pore abo boni chwng to borok tamo nai nui ne chwng naiya, kintu chini khe chwng chini rights jeta chwng porna muchungo chwng se